Chumurigeri bono korengano roboti rwabwatu kone kembe kyoko roboti kigiatifa anena sensemo ya siasa kumurekera sorgongo rwagusie county ya Nyamira na bwegone county ya Kisii ekyombe kya soroboti rwabo rwabwango iga ni gorware koro kichikura cyare gwakwa lero iga imeye county ya Kisii oyorokobo mo governor ni Gare Simba Aratin na bwegome county ya Nyamira oyorokobo mo governor no mu governor we county yo Amos Nyaribo onyobo choli ware okoro itukuri ya lero ayunkolengana ne kyombe kyoko robotoki giatifa kolende omurikito Brighton Makori otwarigania roboti oru asinchira yobwikirano ekero abakenya baendete kwariyo ngo chaso bochorio bonne bo mwako yoiga ni gebyombe ao bigendete kubwatu ko roboti anene yariko babuno bochorio bwakori ikaboniga ningore kuire kirugo ao chinsemo ao korengana ne kyombe ya Trends and Insight for Africa Tifa ni Kenya tege kubwatu ko roboti ao ase Chiefs County ao ase county ya Kisii nigo yasokati roboti irokubwatian ase kirokyo bugavana oyo tangaine Mbauro Simbarati oyobwate emeronge 5 nomo na isano nemo ase emia isikiri machogu ni gabwate 10 nemo ase emia kirisobure ni gagocho 3 ekerabwate iseto ase emia ase kirgo kyokyo bugavana ase county Nyamira Amos Nyaribo ni gatangaine ekerabwate emeronge 3 na isano nemo ase emia Worto sebe nyambati ni gagocho yokabere ekerabwate 19 ase emia Timothy Bosire nigo agocho yogatatu ekerabwate 10 ase emia ase kirugo kyobo senator ase county ya Kisii Richard Onyonga ni gatangaine ekerabwate 22 ase emia ase James Omingo akomobwati eriakabere ekerabwate 9 ase emia Josh Mangi ni gagocha yogatatu ekerabwate 5 ase emia ase county Nyamira ase kiro ekyo bo senator Erikyo Kongo Mogeni ni go atangaine ekerabwate 39 ase emia Kennedy Mungale Okongo ni gagocho yokabere asabwate 13 ase emia Nyambega Mose ni gagocho yogatatu ekerabwate 52 ase emia ukorengana ne kyombekyo Jerusha Momanyi korwase county Nyamira niga abwate 23 ase emia kerakubatiwa na Emiri Nyagarama oyubwate 21 ase emia Donya Tolistoto ni gatangaine ase 32 ase emia ekerakubatiwa na Janet Ongera ase 15 ase emia Teresa Bisitu no yogatatu ekerabwate 3 ase emia ine ningora chikobo mobui bibiro ao ekeraba Kenya baendete kwereno chaso bochori bojo krekana chitariki kyando motinyo batano gatatu omwaka oyoiga richibwerio ni odo chikwenekiwa ekeri kyombekeryo bochori ne chimbebe kerachikorera machibwa botirigeta seni Candice TV edariane Brighton Makori.